Үҫкәндәрем, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Йәгеҙ әле, Баязит, Нәркәс, Самира һәм Тимерхан, килегеҙ бында яҡыныраҡ. Йүгерегеҙ, үҫкәндәрем. Шулай уңайлы итеп ултырығыҙ әле. Ләйсән апай, мамаҡҡа күмелеп нимә эшләйһең? Бөгөн мин һеҙгә Үзбәкстан тураһында һөйләйем тигәйнем. Унда мамыҡ эшләйҙәр. Эйе, унда мамыҡ үҫтерәләр. Һә, мамыҡ үҫәме ни? Эйе, мамыҡты баҫыуҙа үҫтерәләр. Бойҙай, сөгөлдөр кеүекме? Эйе, уңғандарым. Ә мамыҡ нимәгә кәрәк, беләһегеҙме? Яҫтыҡҡа кәрәк. Эйе, юрған эсенә мамыҡ һалһаң була, шулай бит? Укол ҡаҙағында. Дөрөҫ, мамыҡты медицинала ҡулланалар. Тағы? Битте таҙалайҙар. Шулай, косметологияла файҙаланалар. Тағы? Унан кейем тегәләр. Дөрөҫ, мамыҡтан башта еп эшләйҙәр. Бына шундай ептәр ҡарағыҙ әле. Алығыҙ ал. Шунан туҡыма туҡыйҙар. Туҡымаларҙан кейем тегәләр. Мамыҡ туҡыманан тегелгән кейемдәр йомшаҡ та, йылы ла, һауа ла үткәрәләр. Бына һеҙ әле өҫтөгөҙгә кейгән кейемдәр, улар мамыҡ туҡыманан тегелгән. Тағы ла Үзбәкстан үҙенең боронғо ҡалалары менән дан тота. Ундағы Ташкент, Бохара, Сәмәрҡәнд, Хива, Шәһрисабз, Ҡарши, Термез ҡалалары бөтә донъяға билдәле. Был боронғо ҡалаларҙа ҙур-ҙур баҙарҙар булған. Элек баҙарҙы яҙылмаған гәзит тип йөрөткәндәр. Ә ни өсөн? Сөнки ҡалаға килгән һәр юлсы иң тәүҙә баҙарға юлланған. Төрлө тарафтарҙан килгән сауҙагәрҙәр яңылыҡтары, күргән-белгәндәре менән уртаҡлашҡан. Баҙар эргәһендә мәсеттәр, мунсалар, сәйханалар һәм каруан һарайҙар урынлашҡан. Каруан һарай нимә була? Хәҙергесә ҡунаҡхана була инде. Үзбәкстанда иң татлы ҡауын һәм ҡарбуз үҫтерәләр. Ә нисә улар иң татлы була? Сөнки Үзбәкстандағы тупраҡтың ҡоролоғо, һыуҙың аҙлығы һәм ҡояш нурҙарының муллығы емештәрҙе баллы итә. Хәҙер мин һеҙгә уңғандарым «Өс ҡарбуз орлоғо» тигән үзбәк халыҡ әкиәтен һөйләйем. Тыңлайһығыҙмы? Эйе! Бер ярлы ғына крәҫтиән йәшәгән ти. Уның бәләкәй генә ере булған. Ял итмәйенсә көнө-төнө эшләгән ул шул ерендә. Бер ваҡыт шулай яҙ етеү менән крәҫтиән ер һөрә башлаған. Ҡараһа, баш өсөнән бер ҡауҙы осоп бара икән. Ҡауҙы ул ҡош була. Һөрөлгән ергә килеп етеү менән ҡауҙы ҡысҡырып ебәргән дә таш кеүек ергә ҡолап төшкән ти. Уйнаһағыҙ була, алып ҡарағыҙ, ҡарағыҙ. Ярлы уның янына йүгереп барған һәм ҡоштоң бер ҡанаты һынғанын күргән. Бындай аҡыллы, матур ҡошто ҡотҡарырға кәрәк тигән дә ҡауҙыны күтәреп өйөнә алып ҡайтҡан. Өйҙә ул ҡоштоң һынған ҡанатын дауалай башлаған. Оҙаҡламай ҡауҙы һауыҡҡан һәм осоп киткән. Крәҫтиән уның артынан оҙаҡ ҡарап торған ти. Бер ниндәй ҙә ҡайғы белмәй йәшә, тигән ул ҡошҡа. Икенсе йылда яҙ көнө ярлы ерен һөрөп бөткән дә сәсеүгә сыҡҡан. Ҡапыл теге үҙе һауыҡтырып ебәргән ҡауҙы килеп сыҡҡан да ергә өс бөртөк ҡарбуз орлоғо ташлап киткән. Крәҫтиән орлоҡтарҙы алған да һөрөлгән ергә ултыртҡан ти. Бер нисә көндән һуң ҡарбуҙҙар шытып сыҡҡан, йәшел япраҡтар ярған һәм ҙур сәскәләре күренгән. Крәҫтиән көсөн йәлләмәй хеҙмәт итә. Ваҡытында һыу ҡоя, шунан ҡый үләндәрен утай ти. Бына шулай уңыш йыйыр ваҡыт етә. Ҡарбуҙҙар шул тиклем ҙур булып үҫә, бындай хәлде яҡын тирәлә күргәндәре булмай кешеләрҙең. Ярлы өс ҡарбуз өҙөп ала ла өйөнә ҡайта. Эй, был тиклем ҙур ҡарбуҙҙы нисек бер үҙең ашайһың, тип уйлаған ул. Һәм ҡунаҡҡа барлыҡ туғандарын, дуҫтарын, ярлы күршеләрен саҡырған. Барыһы ла ғәжәп ҙур ҡарбуҙға аптырап ҡарағандар ти. Хужа бер ҡарбуҙҙы ала ла телеп ҡарарға уйлай. Тик бысағы тел алмай ти. Икенсе, өсөнсө ҡарбуҙҙы ала, тағы ла шул хәл ҡабатлана. Ҡунаҡтар аптырап ҡала. Шунан хужа бар көсөнә бер ҡарбуҙға киҙәнә лә уны ярып ебәрә. Ҡарбуз эсенән сыңлап алтын аҡсалар ергә ҡойолған ти. Теге ике ҡарбуҙҙан да аҡсалар ҡойола. Ярлы ныҡ ҡыуана, ҡарбуз эсендәге аҡсаларҙы ҡунаҡтарына бүлеп бирә. Улар ҡыуанышып, күтәренке күңел менән ҡайтып киткәндәр. Һәм бер үҫентелә унар ҡарбуз булған ти. Крәҫтиән уларҙан да алтын аҡсалар алған һәм шул көндән башлап етеш тормошта йәшәй башлаған ти. Крәҫтиәндең күршеһендә генә бик бай кеше йәшәгән икән. Бай крәҫтиәндең иркен йәшәүен күрә лә, көнләшеп, уның нисек байып китеүен һорай. Әйт әле, ти ул, һин нисек байып киттең, ә? Ярлы уға барыһын да бер нәмәне йәшермәй, түкмәй-сәсмәй һөйләп биргән ти. Ох, минең дә шул тиклем алтыным булһа ине, тип уйлай ҙа бай яланға ҡауҙыны эҙләп китә. Ҡауҙы яйлап ҡына яланда йөрөп ята ти. Бай ипләп кенә ҡауҙыға яҡынлаша ла, уңай мәлде көтөп тороп, ҡоштоң аяғына таяҡ менән һуғып та ебәрә. Ҡауҙы әсе итеп ҡысҡыра ла ергә ҡолай. Бай уны өйөнә алып ҡайта, аяғын бәйләй, дауалай башлай. Бер нисә аҙнанан һуң ҡош йүнәлә лә осоп китеп тә бара. Яҙ көнө бай баҫыуға сыға. Түҙемһеҙлек менән аҡ ҡауҙының осоп килеүен, ғәжәп ҡарбуз орлоғон ташлап китеүен көтә башлай. Ул шулай көн һайын баҫыуға сыға, ҡауҙы күренмәй микән тип күккә оҙаҡ ҡарап тора ти. Ләкин ҡауҙы күренмәй. Ҡомһоҙ бай бар эшен онота. Көндәр буйы иртәнән ҡара кискә тиклем күктән күҙен алмай, һаман оҙаҡлағаны өсөн ҡауҙыны әрләй-әрләй баҫыу буйлап йөрөй икән ти. Ниһайәт, ҡауҙының осоп килгәне күренә. Ул бай тапҡырына еткәс, өс ҡарбуз орлоғо ташлап китә. Тиҙҙән ҡарбуз үҫентеләре күренгән, улар япраҡ ярып, сағыу сәскә атҡан. Ә аҙаҡ ҙур емеш үҫеп сыҡҡан ти. Ҡарбуз өлгөрөп еткәс, бай үҙенең туған тумасаларын, дуҫтарын ҡунаҡҡа саҡырған. Улар барыһы ла бик бай булғандар ти. Ҡарбуҙҙы бысаҡ менән ярыуҙары була, эсенән эре-эре бик күп һағыҙаҡтар килеп сыға. Һағыҙаҡтар байҙы саға башлайҙар. Сикәләре күбеп, күҙҙәре шешеп, ирендәре ҡабарып сыға был байҙың. Ә ҡунаҡтары ҡысҡырыша-ҡысҡырыша байҙы әрләй-әрләй төрлөһө төрлө яҡҡа ҡасып сығып китеп бөтә ти. Ҡомһоҙлоҡ яҡшыға китермәй шул. Шулай, аҡыллыларым, тәртә сана менән һәр бер эш сама менән яҡшы тейелә бит мәҡәлдә лә. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ, Ләҙҙә. Йүгерегеҙ, йүгерегеҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.